Viral di media sosial, atap SMK Laniang, Kecamatan Tamalan Rea, Makassar terangkat akibat hempasan angin kencang. Video detik-detik terbangnya atap bangunan sekolah itu beredar di sejumlah grup Instagram. Berdasarkan pantauan di lokasi, ada 4 atap kelas yang rusak akibat hempasan angin kencang yang terjadi pada Senin kemarin. Dalam insiden tersebut, 3 ruang kelas bolong akibat atapnya terlipat ke atas atap ruangan lain. 1 ruang kelas lainnya juga rusak karena 1 rangka dengan 3 atap ruang kelas yang terangkat. Kejadian tersebut lanjut Wusmal kepala sekolah berlangsung saat para siswa persiapan pulang ke rumah. Meski demikian, kejadian tersebut kata Wusmal tidak membuat panik para siswa. Tidak ada korban luka maupun korban jiwa dalam insiden tersebut. Hanya saja puluhan siswa kelas 1 dan 2 jurusan otomotif yang menempati 3 ruang kelas yang rusak harus diungsikan ke kelas lainnya.